eMount Fletcher idolophu phansi kwentaba zokhahlamba ngenxa yengozi kwindlela uR56 bazenzele ezabo iSpeed Humps. Nangona izezodaka abahlali bathi kudala becela ungenelelo. Abantu ngabe hamba ngemoto apha endleleni bayahamba ngespeed esiphakame kakhulu, so kwenzeka iaccidents ezininzi esezenzekile, kwasoleka abantwana babantu apha, futhi kunabantwana besikolo abawela kulomgwaqo. Kubethe umntana omncinci kakhulu, ngoku sathi thina yo angeke uDisemba nangu sekefikile, sicela ukuthi masiphinde ezi zethu esizenzileyo umasipala asenzele. Wathi uceba usezasibizela uSandral akafiki namhlanje. Umasipala waseulundini uthi le yindlela kaSandral, kodwa nedolophu ayinazo irobots kunye nemibhalo phansi etheni ayibonakali. Abakhenkethi bethu bacimba ingathi mhlambi bangarojwa zezinto ezenzekiweyo ezihambise ezenziwe ngabahlali ezenziwe ngomhlaba. Ngoku ke itourism yethu apha njengoba sizama ukuyikhulisa nokuyiphuhlisa, izama ukuyibuyisela emva lento ezihambisa itourism yethu njengoba sizama ukuyikhulisa. Yeah, you can obviously see that the people are trying to slow the traffic down by building their own speed humps here, but especially at night you can't see them. Even the ones that's built by Sandral. This morning I actually hit quite a big speed hump because it's not painted. uSandral uthi usajonga indawo yokwenza iSpeed Humps kwaye nemibhalo endleleni ifakiwe ukuncedisa ukwehlisa ingozi kule ndlela. Dingulwandile Mbulali, eMount Fletcher.